Tini chini nongni bishes kore Press Club Jampuijala norok bahut din jabot ang bai kok salaimani, chwngno kaisa dress bibhinno bhabe chwng oro press media chwng sinijakya, onek somoi police atkio, onek somoi public phano atkio, nana rokom nong somoi chana ano samani bagwi BDO saheb bai sohojogita khe alochona kharwi nongno je dress rwjakha, 20 ta dress rwkha norok jara chini borok mangrok bebak bukung bara norok jara press media khainai rok, press media khainai rok nongni subidarte nong kok sama bai abono ang nongni tini nong borokni sohojogita bai no nongni tini dress ni abono chwng rwkha. Bwskangni speaker o tongo chini oro, tei bidayok dui bidayok tongo, nongni yaktwi tisawi tini chwng obono nongno dress ni rwnani bebostha khai manjak. Press jacket no karwinai bwskango kaisa chwngno oro office bo jaga bo rwkha. Abono no bwskango tamo rok tei chubai man chwngno? Office to dekho, norok prothom tongmani iko jaga o, jekhane chini agi block kwcham, a jaga norok no rwjakmani. Abo nobar watwi phaiwi emon bai swkak kwlang bai kha, tin khuk kwlang kha. Hingkhe norok kaisa office ni bebostha hinwi sankha, aboni pore abo sakha se RDO, abo to norok khai di. Dorkar nang khai RD abono daitto swngya, chwng BDO saheb bai kwnwi salai kha o jinis no. Tamo norok abo to choli tongra di. Dekha jak na ki hoi. Tabuk je RD je norok jekhane tongo, aro norok khairwi jahate borokni bisingni khobor rokno norok kainani naidi, chini unnoti lama, develop ni samung, chwng block bai khe samung tang tang, obono teibo prochar khainani bagwi. Aboni bagwino norokno chwng tini dress rwkha, norokno tini chwng nokni bebostha khai rwkha, aboni bagwino norokno kaham khe samung abo tangnani bagwi agami din to elakani tei prochar kaham khe khainani. Positive news rwlai di ta, destructive ta.